everyone, kardom lapen welcome back to my another new vlogs. So pini vlogs ke jo non si lang chinglu e jet elo mati di dress ta kuri elo. Lapen pini ke along adim damji pu, lasi hedi nanglitum ta nangcheshare pon-ikpo, nanglitum ta nangdun-iknon. Lapen non abang ke adim ke tebok het he, hem adung lapulo jo, ne kromit he tu ke di Bharti Singh ason lo. So non abang ke ready thailo, kadokave osomar hini lo hai kadokave ta hedi. Lasi komat masi kedamji ma, lake mo anal thanang hadak thekpon longpo nanglitum. So non abang ke hem pen bar pon nang kali te der ulo jo, arni the ulo non abang ke, baji nerkep dothulo. Lasi non abang ke damthu-iklo nang de. Pen osomar aphan thekponlo jo, labang ke nelo, hala ke osomar atum ape lo, lapen kecho ahormu abang ke non si ako hithi pen nangpon lang. So dam-iklo nang ante. Lang, lang, kono tini dino. Ah, back. Camera back out. Back panjang dong. Ada buri adung ke? Bango ada puho. Lapen non abang ke arleng do-o nelitum kedamji hedi. Komat ma pensi kedam ma mo hadak si nangcheshare pon-ikpo. Kedam saide le jo. Ha hong kedam thailo. Lapen non abang nelitum a-group abang le. Hi, Sersho. Oh. Ke dak abang ke nephu atum. Pini ke nephu atum aphan party pidam hedi phu. Phu atum chethap bom ne ha. Ada. Don kedam lo jo. Bye bye. Ako mo hadak adim ale chetong thulo nang de. Hello. Hi, Bonoma. Hi. Anke netum a-car along non nangkedun ke. Ha lake aning susu atum yo. Theklong bo da. Hi, Bono, mami. Hi, di Purthimi ben. Koson nangmen ke? Saji. Anke non abang ke kedampo kadokave ta. So nelitum along abang ke ekdom bacha party jo lang tha. Prang banghini, aphi banghini. Lake inutvet. So non dambomlo jo, na antali ne, konat adim, adim tebok het he, netum hem pen. Seta damde jiding pulo lasi kedam-ik pu. Lapen hong ke barlo pulote nanglitum ta chini-iklo ke. Osomar pen pulote kecho ahormu la hong vekrailo pulote kehang ponji di. Par masi parpelo. Lasi lahai ahormu nampi pon-et lang pulo hedi. Pen ser ke glass ta bon longle ekdom tomon chophang pon-ik tho kangsam pen hedi. Lapen ako lang-iknon ladak a-view kelang me hedi. So konane pirthe nangnaklo. So nanglitum ta lason le video abang enjoy dun-ik bom tha. What? The mountain. Mountain? Yes. Now, an Anjali pen an Dihun ahem kali lake ho. Back side lo. Ahem ke ladak back side lo ho. Back side lo. Back side lo. Oh, lalo. Dah, itum boat kali ma. Oh. Andi keso si na. Lampu si balik. Lalo pini a-party abang ke di kopi a-program ma pulote, a-program ke jat program ta kali, nelitum hem isi det hedi, nelitum family, ladak an esam chodam phrui nangpi alo, Kangthilangso along si nelitum kevang. Tebok het sita kai mat kevang apor ave mati di, la do inut banghini lapu don chingrum si non kevanglo, apor do atum chetonglo, apor ave atum abang ke avedetlo hedi. Amatsi ladak an esam chodam phrui nangpo amatsi hedi, hem pen hormu hortar chevan laplo, athe hadak mat menmen ketong sekot kiri kelong thai ave mati di. Lapen theng pensi kechui, chotun chodang pon-ik pu amatsi theng si kevanlo. Actually vanvedet ta chok, la pahai dukan do mati di, hu lahai dukan do, lahai along ta theng lahai kejor do hedi, han lahai kejor ta do, theng lahai kejor do, o kiphi kopi menai ta do-et le he. Bonsita Hadak ridam jokphlot aphan pusi nelitum abangke hem pensi chopon-etlo angton ta. Lapen ketun kedang ta anke kaprek hanang hangpon pen nelitum mena si lapu cherap hurhur si tunpon hedi, puke nephu abang tunpon bomlo, anke netum abangke la tarlim bomlo, ladaksi han lahai ta kangtoponpo, harson hanso, harson hanso abangke ne hem pensi koipon-etlo hedi. Lapen non kaprek kaprek han dolang lahai si ingtupon bompo pujal hedi. La okarjang atum pensi cherap cheraplo. Han kangtopo yo, fresh fresh yo, organic han lahai ke. Lapen lapu abangke Lokhai pen nephu. Latum ta nangkelangdunlo dak ingni phrong pensi hedi. Anuttin ta kam keklem saidelo mati di. Ot repreplo kam ahormu, amena amena kam chechinisi ot repreplo lapen nephu abangke me kethor ponloklo jo anituni adim aphan. Pi bang pamin na dei. Atu korjang atum lo ke yo, korjang kangduk atu. Dipi. Lapen non abangke di, neli aning chir-ong ma dak dukan along vanglo, voti sa lahai nangkejun. Amatsi angkur abangke voti kehang loklo ke, kehang loklo. Lapen pini abangke nelitum adap aphrang 8 ne 9 o'clock alomsi nelitum nangbar mati di, amatsi monit la-an vang-o-e lang. Lapen angkur abangke ekdom lone ros ke kan loklo langtha jo. Lapen ladak ingnek me di, neli la bi di dak dom lep theklonglok ma di. Photo click nanglang la hope ya la di. Kecheng ke hejemai lo ya bi abang hedi takmai, anke neli la phone video kori bom hin party, hin party lo mati di. Ang phone no konama phone kepon hedi lason nangcharting un chen di di langtha. Lapen ladak lun rot kong mati di gari along ekdom labang ke phu asu abang hedi labang ke kekan lok aning karong hedi. Kan kan pachingkoi dup, kan kan pachingkoi dup titi le hedi. Ana kekan lok aning kechepar rong yo amat neta video clip kori dun cheng nanglang lo hope ya le hedi amat video en dun lo. Lapen non abang ke penang apor dolo, han an kemen ta dolo, hala ke ok ke-up alang lo, anke lake pha-ok aphek, lake dali pen vo-ok, anke lake pha-ok pen alu, anke lake pha-ok kimung, anke lake salad. So ako dolang, labang ke pha-ok kimung abang le hedi, anke lake vo-ok ke-up hedi, a-ok ulai abang lo, nempu pen patipo, hala ke an lo, lake han serong lo. So hata ne ata ne item dolo hedi dak, anke lake dali pen hanjang do, nephi si ketun hedi. Amatsi non abang ke an kechopon thupo pulo. So kai mat kechetong verve pu ya le hedi lason program, amatsi non chetong-et apor ahut, amatsi an le chodam phrui nang pu jalo, sop chetong-et ke Kangthilangso tebok hepo hadak le damnang pulo, la iphi atum aphan ta dak nangkejui kevan lin lo hedi. Amatsi theklonglelang Kangthilangso tebok het pusita kepon abang ave pulote chinine mati di, dam thekthedetji saru lo alanglitum abang ke. Amatsi non abang ke nephi atum aphan ta kevan romrom, nangpajui romrom, amatsi kadokave ta an le chodam phrui nang laho pu ya le di. Nai chetong un-e atum ta dolang hedi, bonsita apor ke anuttin mat kechetong ade mati di. Amatsi la apor do atum an chetong nangto pu ya lo, amatsi chetong renti lo, pu ke nephi, ha ke nini, pu banghini ke nini lo, hapu nephi atum ta dolo, lapen angkur lo, apo lo, ephu lo, do-et lo jo. Amatsi non abang ke ansi chohor pon thupo pu jalo hedi. Lasi neta ning matha ponlo, neli ta video asapso clip kori pondet lang laho pu ya le hedi. Kai mat lason apor chetong verve pu jalo, amatsi asap memories aphan ma neli ta video clip kori pondetlo. Lasi lalo pini program ke nephi nephu atum aphan ta nangpajui lin lo, lapen family ta kachetong le hedi. Iphu iphi atum, ni atum pen kadokave kachetongte atum ta dolang hedi, bonsita la kachetong atum an, an chora phrui nang pu amatsi an kecho renti lo, isi party lo, isi program lo, ladak Kangthilangso along an. Neli dak Langsun along an ke nangpaklang pon thekthedetji, thedan ne dam-olo ma hedi, anke ekeng ta harjak hui titi ama hapan ke damdedetlo, la adhok atum damlo he, ning atum an ta damlo, korjang atum hedi latum damlo, netum abang ke damdedetlo. So netum abang ke ladak la field along ansi hedi, daksi kejui lin lo osomar atum aphan ta, hapan ke paleledetlo. An chotang-et pen non kove kecholom aphi. Saini mate ni ne. Aphi kove cholom manang dah. Lapen non abang ke an chotang-et jat-etlo, kove lahai ta cho-et jat-etlo, amatsi nephu nephi atum aphan photo nangclick pon lang pulo hedi, amat la sarpi atum aphan, kesar atum aphan an hedi patot chomsi photo ke click pon le di. Ne phone abang ke ingting sulo jo, athe apor ta dokoklo mati di. Amatsi photo click ponlo. Lapen dak ta family atum aphan an photo checlick pon nangpulo, osomar kebi kethe angton hedi kadokave ta. Lasi pini video daksi ington-ikpo pu jalo. Kadokave aphan ta dome thame kardom.